Адӕм сӕйраджыдӕр кӕрӕдзи цӕй фӕрцы ӕмбарынц, уыцы ахсджиаг фӕрӕзтӕй иу у ӕвзаг. Ӕнӕ взаг ӕхсӕнад нӕ цӕры. Сӕ иу куы фесӕфы, уӕд иннӕ дӕр амӕлы йемӕ. Иугӕр адӕймаджы царды ӕвзаг ахӕм ахсджиаг бынат ахсы, уӕд алчидӕр фӕтырны, цӕмӕй йе взаг уа размӕцыд. Цас ӕвзаг размӕцыддӕр уа, уыйбӕрц ууыл дзурӕг адӕмыхатт хъомысджындӕр вӕййынц. 15 май ирон адӕм бӕрӕг кӕнынц ирон ӕвзаджы бонӕй. Фӕнды мӕ раарфӕ кӕнын ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн ацы диссаджы бӕрӕгбоны цытӕн, уымӕн ӕмӕ ирон адӕм алхатт дӕр уарзтой, уарзынц ӕмӕ стыр аргъ кӕнынц сӕ мадӕлон ӕвзагӕн. Ирон ӕвзаг тынг зын фӕндӕгтыл рацыдис, фӕлӕ йӕ нӕ адӕм кӕддӕриддӕр сӕрыстырӕй ӕмӕ сӕрбӕрзондӕй ӕрхастой мӕнӕ абоны онг. Кӕд абон ӕппӕт дуне тыхст уавӕр ис, уыимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Ирыстон дӕр, уӕддӕр мах хъуамӕ не взагӕн аргъ кӕнӕм. Махӕн ис тынг рӕсугъд ӕвзаг, хъӕзныг ӕвзаг, ӕмӕ йӕ хъуамӕ уарзӕм ӕмӕ йыл дзурӕм. Не взаг, дыууӕ Иры иугӕнӕг хи. Не взаг, ирон лӕджы уӕнгты ӕхсин. Хауӕд ирон тугӕн фесӕфӕн ног. Не взаг ӕнгомдӕр уод Иры бӕттог. Ӕвзаг бахъахъхъӕнӕн уый нӕ нысан кӕны, ӕмӕ дӕ чидӕр дзурын кӕны ӕндӕр искӕцы ӕвзагыл дӕ дзурын нӕ уадзы. Ӕвзаг бахъахъхъӕнӕн нысан кӕны уый, ӕмӕ ды хатыс дӕхи уыцы адӕмы минӕварӕй. Ды цӕмӕй хатай дӕхи уыцы адӕмы минӕварӕй, адӕмыхатты минӕварӕй, уый тыххӕй та ды хъуамӕ сӕрибарӕй дӕ хъуыды зӕгъын дӕ бон уа цыфӕнды фадыджы дӕр. Раздӕр ирон ӕвзаг уымӕн хорз уыди, скъолаты йын цъус сахуыдта уыди раздӕр. Фӕлӕ махӕн нӕ ныййарджытӕ дзырдтой сыгъдӕг ирон мадӕлон ӕвзагыл. Ӕрмӕст ыл дзургӕ нӕ кодтой, уыдон ыл кодтой аргъӕуттӕ, кадджытӕ, таурӕгътӕ, уыдон сӕхӕдӕг зыдтой ӕмдзӕвгӕтӕ ӕмӕ йӕ ныййарӕгӕй хъуыста мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ йӕм уарзондзинад уӕд фӕзынди. У иу ӕвзаг дӕр а дунейӕн фаг, Фӕлӕ нӕ ивынц мадӕр иу ӕндӕрыл. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты ӕвзаг, Кӕм ма ӕрбайсӕфт хоры нӕмыг мӕры. Ды незаманӕй ацы боны онг Нӕ фесӕфтай дӕ уаз хъӕлӕс, дӕ намыс. Ӕнус, ӕнус дӕ сыгъдӕг уды конд, Цырын арт ӕмӕ карды комыл бахсыст. Тыгъд быдыры дыл дымгӕйы ныхмӕ Лӕхурдта скъиф йӕ тызмӕджы ныхӕстӕ. Тох, тох, сӕрмӕттаг саби дзыхӕй ысхаудта дзырд, Лӕг у, ӕрцыд йӕ рӕстӕг. Гуыпп, мыхъхъ, тъӕпп, дӕнг, ныффӕсус и дӕ хъуыр. Ныццарыдта алайнаг мады хъарӕг. Фӕразон дӕ, ӕнхъӕлмӕ кӕс, мӕгуыр, Кӕд дыл ныккӕндзӕни фӕрныг та зарӕг. Фӕлӕ дӕ рӕстӕг афар нӕ хызта, Дӕ сыгъзӕринӕй ракӕлын нӕ фӕндыд. Ныззарыдӕд ирон лӕппу, Къоста, ӕмӕ дӕ тулдз йӕ уидӕгтӕм нызмӕлыд. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты ӕвзаг. Дӕ зӕронд мад у ацы зӕххы къори. Ӕмӕ куы сӕфай, ма зӕгъӕт ызнаг, дӕуимӕ сӕфы дунейы истори. Ирон ӕвзаджы хуызӕн ын ном дӕр нӕй, нӕдӕр гуырдзымӕ, нӕдӕр уысмӕ никӕмӕн и. Мадӕлон ӕвзаг, фыдӕлон ӕвзаг нӕу, фӕлӕ у мадӕлон ӕвзаг, мады ӕвзаг. Ӕмӕ мӕ сывӕллон фыццаг базоны мады ӕвзаг. Мад ныхас кӕны чысыл сывӕллонимӕ, авдӕнмӕ дӕр хсырын куы дары, уӕддӕр ӕм уый дзуры, мӕ ууыл ахуыр кӕны, мӕ мады ӕвзаг, мамӕ хуыйны мадӕлон ӕвзаг. Мӕ дӕ мады куыд уарзай, мӕ куыд уарзыс, афтӕ хъуамӕ уарзай де взаг дӕр. Иуӕй-иу ӕвзӕгтӕ чысыл ӕндӕвдады фӕстиуӕгӕн дӕр амӕлынц. Зӕгъӕм, ЮНЕСКО-йы иртасӕнтӕм гӕсгӕ ирон ӕвзаг дӕр хауы тагъд чи фесӕфдзӕн, уыцы ӕвзӕгты номхыгъдмӕ. Не взаджы кой арӕх кӕй кӕнӕм, уыйбӕрц ыл кӕй мӕт кӕнӕм, уый хорз у, фӕлӕ сӕйрагдӕр та архайын ӕмӕ хъуыддӕгтӕ сты. Нӕ мадӕлон ӕвзаг ахӕм уавӕры кӕй ис, уым чи у аххосджын? Цымӕ цы хъӕуы ӕцӕгӕй та не взаджы уавӕр фӕхуыздӕр кӕнынӕн? Махӕн нӕ иууыл стырдӕр уайдзӕф у хъомылгӕнджытӕн цы сӕхи развӕлгъау нӕ цӕттӕ кӕнынц. Ӕмӕ чиныг та афтӕмӕй сӕ къухы ис бирӕтӕн тынг. Чиныг ахуыргӕнӕгӕн йӕ къухы ма тыххӕй ма хъуамӕ уа. Бон, бонфӕстагмӕ скъолайы дӕр ӕмӕ сабидоны дӕр сабиды хъуамӕ кӕса дӕ цӕсгоммӕ, дӕ цӕстытӕм, де змӕлдмӕ, дӕ къухты архайдмӕ, дӕ лӕудмӕ. Ӕмӕ ды чиныгыл афтӕ куы ничъиуай, мел афтӕ куы хӕцай, уӕд саби дӕумӕ дзӕбӕх нӕ хъусы. Ӕвзаг хъӕзнаг уӕды судзӕнис. Мӕ размӕ цыдӕр уыдзӕни, адӕм дзы сӕ къӕбӕр куы хӕрой се взагӕй, уӕд. Махӕн не взагӕн уыцы уавӕртӕ нӕй. Тыхмийӕ, тыххӕй йӕ куыд ахуыр кӕнын кӕнӕм сывӕллӕттӕм, уӕд ноджыдӕр адӕмӕн се взаг сӕ удхӕссӕг фестдзӕнис. Уый дӕр ӕмбарын, уый дӕр раст у. Сабидӕтты сын хъӕуы хъӕстӕтӕ, иронау хъӕстӕтӕ, зарджытӕ ӕмӕ чысыл ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕнцон ӕмбарӕн ӕмдзӕвгӕтӕ. Мӕ уыдон куы ахуыр кӕной алы бон дӕр, уӕд сӕ дзурдзысты. Уый скъоламӕ ӕрбацӕуынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕмбӕлынц литературон ӕвзагыл. Мӕ сӕм дис кӕсы. Уый не мбары литературон ӕвзаг цы у, уый. Фӕлӕ ахуыргӕнӕг хъуамӕ ма фӕтыхса, цъусгай хъуамӕ бакӕна сывӕллоны уымӕ, цъусгай, цӕмӕй дзы йӕ удхӕссӕг ма феста. Мах ын куы дзурӕм, афтӕ ма дзур, афтӕ ма дзур, цы йӕ дзур, цы йӕ ма дзур, йӕ удхӕссӕг фестдзӕн. Ирон ӕвзаг, нӕ хӕзнаты хӕзнатӕ, ӕвидигӕ, ӕлутонау йӕ тых, нӕй махӕн уымӕй а-зӕххыл зынаргъдӕр, ӕнустӕм у ӕнӕмӕлгӕ хъӕддых. Нӕ зарджытӕ ирон ӕвзагыл зарӕм, Нӕ истори ирон дзырдтӕй фыссӕм, нӕ кадджыты дунейы хӕрзтыл барӕм, сӕ хъайтарты нӕ зӕрдӕмӕ хӕссӕм. Нывдӕмозӕй суанг мӕнӕ абони онг махӕн нырма терминологон къамис нӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ нахуыр минӕвӕрттӕ чи уыдысты нӕ хистӕр фӕлтӕр, уыдон цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ зонын, мӕ цӕстӕй зӕгъын дӕр нӕ уарзы, афтӕ зӕгъон, не ӕрхъуыды кодтой, хъуыды йыл кодтой, фӕлӕ ӕцӕгӕн активон нӕ уыдысты. Ныртӕккӕ ног къамис арӕзт ӕрцыдис Цӕгат ӕмӕ Хуссары хсӕр. Мӕ ӕцӕгӕн уыцы къамис ерын куы скуса, уӕд Цӕгат ӕмӕ Хуссар пайда кӕндзысты ӕмхуызон терминтӕй. Цӕгат ӕмӕ Хуссары хсӕн абон тынг стыр хицӕндзинад ис. Ӕрмӕст терминты пайда кӕнынадӕй нӕ, мӕ уыдон тынгдӕр ӕнцадысты уырыссаг терминтӕй пайда кӕнынмӕ. Хуссар дӕр сӕ пайда кӕны, фӕлӕ Хуссарӕн йӕ тырнындзинад тынгдӕр у, активондӕр у, араза хи ӕрмӕгӕй дзырдтӕ. Уыцы уырыссаг дзырдты бӕсты, уыцы интернационалон дзырдты бӕсты тынг тыхсӕм ууыл, цӕмӕй нӕ фылдӕр ирон дзырд уа. Зонӕм уый, ӕмӕ ӕртынӕм азты цы интеллигенци куыста, ӕмӕ ӕртынӕм ӕвдӕм азы ӕмӕ ӕртын ӕстӕм азы, ӕртын цыппӕрӕм азӕй сӕ райдыдтой ӕхсӕн ӕмӕ марын. Хӕвдон иууылдӕр махӕн уыд сты абон хуызӕг. Мӕ уыцы хуызӕг та хъуамӕ нӕ цӕстытыл уа. Хъуамӕ зонӕм фидарӕй ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнӕм, уыдон цы райдыдтой, уый. Адӕймагӕн йе взагӕзног дӕр ницы ис, мадӕлон ӕвзагӕзног дӕр ницы ис. Мӕ ду ӕлгъ куы кӕнай, уӕд ӕлгъ кӕныс дӕхиуыл. Махӕн нӕ егъаудӕр, нӕ хуыздӕр хӕзна у не взаг. Ирон ӕвзаг ӕнусты дӕргъы бабыхста зындзинӕдтӕн. Тынг рагон ӕвзаг у. Хауы ирайнаг ӕвзӕгты индоирайнаг къабазмӕ. Нӕ мадӕлон ӕвзаг иугӕр афтӕ рагон дугӕй абонмӕ бабыхста. Иугӕр йӕ сӕраппонд ӕртӕн ӕвдӕм азӕй фӕстӕмӕ нӕ раззагонддӕр интеллигенци ӕмӕ фӕсивӕд фӕцагъды сты, уӕд ын ныр дӕр сӕфынӕй тас нӕу. Фӕлӕ йын йӕ размӕцыдмӕ хъӕуы фылдӕр хъусдард здахын. Ахуыргӕнӕгыл бирӕ баст у тынг, тынг бирӕ. Мӕ мачи смӕсты уӕд. Ӕз республикӕйы ахуыргӕнджытӕ, мӕнӕ сын аттестаци уадзынц, уӕдӕ сын цынӕ кӕнынц, уӕдӕ сын разрядтӕ кӕнынц, уӕдӕ сын афтӕ. Ӕз дзы банымайын бирӕ-бирӕ дӕс ахуыргӕнӕджы. Мачи мӕ фӕхъыг Алчидӕр рывналӕтмӕ кусӕд, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Бирӕ сӕ интернетмӕ бахизӕн дӕр нӕ зоны, куыд бахиза. Мӕ махӕн ирон ӕвзагӕй ницуал ӕбхасырмӕги бынтондӕр. Мӕнӕн мӕ хъуыды у афтӕ. Ахуыргӕнджытӕн баххуыс кӕнын хъӕуы сахаттӕй нӕ, фӕлӕ ӕрмӕгӕй. Мӕ уыцырмӕг та цы хъуамӕ уа? Нӕ цӕуы скъолаты стилистикон анализ, нӕ цӕуы скъолаты филологон анализ, нӕ цӕуы скъолаты лингвистикон анализ. Цӕуы ӕрмӕстдӕр идеон анализ. Нафи чи чингуытӕ ныффыста, уыдонмӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нохуыртӕ дӕр фыссынц чингуытӕ. Мӕ ахӕм хуызы цӕуы ӕрмӕстдӕр литературӕйӕн ис цавӕрдӕр анализы ӕрмӕг, фӕлӕ ӕвзагӕн ницӕмӕ ис ӕрмӕстдӕр ӕвзаджы, куыд ӕй зӕгъон, хос ӕрмӕг. Ӕвзаджы фӕлтӕрӕнтӕ, мӕ уыцы фӕлтӕрӕнтӕ дӕр алыхатт сӕ бынаты нӕ вӕййынц. Уымӕ гӕсгӕ ӕз ахуыргӕндтӕй курын иу хъуыддаг: ӕрбадӕм. Ӕмӕ саразӕм терминологи дӕр, скурын Цӕгатӕй дӕр, скурын Хуссар ахуыртӕй дӕр. Ӕрбадӕм иумӕ, бамбарӕм ирон адӕм кӕй стӕм, уый. Мӕ мауал хъӕр кӕнӕм, ды цы дзурыс, ды цы дзурыс, ды цы дзурыс. Ӕз уый стыр рӕдыдыл нымайын, зӕгъӕм, Цӕгат Ирыстоны чингуыты. Мӕнӕ, дам, цы йӕ фыст у, фӕлӕ, дам, ӕй бакӕссы. Хауицу, сывӕллонӕн афтӕтӕ гӕнӕн куыд ис? Куы рамӕлон, ӕз кады цырт нӕ домын. Мӕ кады цырт мӕ ирон ӕвзаг хонын. Кӕд ыл Къостайау базарын нӕ зонын, уӕддӕр йӕ кадӕн дидинджытӕ тонын. Мӕ рӕгъд стихы ӕз бавӕрын мӕ зӕрдӕ. Мӕ сагъӕстӕ дзы гомгӕрццӕй ӕрттивынц. Скиф, алан кӕм ныууагътой сӕ фӕдтӕ, мӕ бӕллицтӕ уым фарнагур фӕзилынц. Мӕ ирон ӕвзаг, ды сӕ уд, сӕ зӕрдӕ, сӕ фаты цъуппыл абонмӕ фӕтахтӕ, сӕ цирхъы цъорттау ферттивынц дӕ зӕлтӕ. Мӕ удау мын адджын ӕмӕ зынаргъ дӕ. Ды мын куы нӕ уай, фехӕлди мӕ къона. Ды мын куыд цудай, ахаудтӕн мӕхӕдӕг. Мӕ фӕдон дӕ ӕнӕбары куы зона, дӕ разы уӕд ӕз басгуыхтӕн фыдгӕнӕг. Сывӕллӕттӕн хъуамӕ уа фылдӕр зарджытӕ сӕхи мадӕлон ӕвзагыл. Зарджытӕ у заргӕ ничиуал кӕны. Ирыстоны хъӕутӕй ӕмӕ горӕтӕй зард нал хъуысы. Ирон зарӕг. Мӕ уый ӕвзӕр у. Кафт ма радтам нӕ уд кафтмӕ, фӕлӕ зард нал и. Сывӕллӕттӕн аразын хъӕуы кинотӕ иронау, мультфильмтӕ иронау. Сывӕллӕттӕн се мдзӕвгӕтӕ хъуамӕ уой ӕнцон ӕмбарӕн ӕвзагыл, цӕмӕй сӕ ӕнцонӕй хъуыды кӕной. Чысыл сывӕллон дзурын нӕ зоны, фӕлӕ фыццаг базоны гино. Уӕд йӕ кӕцӕй базоны? Ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕмӕ хъары ӕмӕ ӕнцон ӕвзагыл фыст у. Къостайӕн йӕ бон куыд сси сывӕллӕтты зӕрдӕтӕм рухс бауадзын уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ, абон нал и гӕнӕн мӕ сывӕллӕттӕн ӕнцон ӕмбарӕн ӕмдзӕвгӕтӕ, ӕнцон ӕмбарӕн аргъӕуттӕ ныффыссын, рауадзын. Ирон ӕвзаг, алайнӕгты рӕсугъд дзырд, дӕ ратӕдзӕн цӕй рагон у, цӕй дард. Кӕй хуыдтой ӕцӕг ирон лӕджы фырт, гъеуый, дам, йӕ ӕгъдауы сӕрыл мард. Не взаджы хуымӕтӕджы нӕ баззад, ӕгъдауыл мард, фыдыуӕзӕг, ӕфсарм. Цӕй фӕлтау ӕгад йӕхимӕ руадза, фӕлтау ирон лӕг взӕрстаид мӕлӕт. Рӕсугъд ныхас дӕр хорзӕх уыд ирӕттӕм, бынтӕ мыййаг куы нӕ кодтой хай-хай. Сӕ кадджытӕ сӕ фидӕны фӕлтӕртӕм дзыхӕй дзургӕйӕ алӕвӕрдтой хай. Цӕмӕй ирон, йӕ рагнӕртон фыдӕлтау, фӕзма гуыппырсар, зондджынты ӕмӕ Ацӕмӕзау рӕсугъд зарджытӕ скӕна йӕ дуг ӕмӕ йӕ адӕмыл дзӕбӕх. Ирон ӕвзаг, ды дугӕмдзу бӕлццон дӕ, ирон царды цыкурайы фӕрдыг. Ирон адӕм сӕ фидӕны фӕдонтӕн дӕу рахондзысты се стырдӕр мӕсыг. Цӕудзысты азтӕ, ивдзысты фӕлтӕртӕ, ӕнусты сӕрты хиздзӕнис ӕнус, фӕлӕ уӕддӕр, алайнаг дзырды зӕлтӕ, ирон зӕххыл сымах уыдзыстут буц. Нӕ фидауӕн Цӕгат ӕмӕ Хуссар нӕ литературон нормӕтыл ӕмӕ Тыбылты Александр доклад куы сарӕзта дыууын ӕвдӕм азы ахуыргӕнджыты съезды, нӕ ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ ӕртӕмбӕлысты ӕмӕ аскъуыддзаг кодтой, Къостайы уацмысты ӕвзаг кӕй уыдзӕни литературон ӕвзаджы бындур ӕвӕрд. Къостайы уацмысты ӕвзаг ӕрмӕстдӕр уый нӕ давы, ӕмӕ цымӕ дзийӕ ныффыста Къоста, фӕлӕ ма давы уый дӕр, ӕмӕ цы дзырдтӕй спайда кодта, мӕ сӕ цы мидистӕ бавӕрдта, цы хъуыды сӕ бавӕрдта, хӕуыдон сты, хӕуыдон нуарджын ӕвзаг, ӕлвӕст ӕвзаг, ӕлвӕст. Бафӕлварат ма исчи, мӕ Къостайы уацмысты иу дзырд баивӕд. Ӕмӕ мӕн фӕнды, цӕмӕй алы ныййарӕг дӕр, алы хъомылгӕнджытӕ дӕр сӕ мадӕлон ӕвзагӕн кад кӕной, сӕ мадӕлон ӕвзаг уарзой, размӕ кӕной ӕмӕ нӕ кӕстӕртӕм рӕсугъдӕй адӕттӕм. От равзарӕд сӕдӕ взаджы мӕ комы, Хуыцау мын раттӕд минмырон хъӕлӕс, Цӕмӕй дӕттут сӕдӕ нозаны куывды, Цӕмӕй ныззарут булӕмӕргъау ӕз. Цӕмӕй нӕ хӕхтӕм хорз уазӕг куы рцӕуа, Ӕфсымӕрӕн йӕхи взагыл зӕгъон, Цӕмӕй фыдгӕнӕг мах бӕстӕм куы цӕуа, Йӕ ныхмӕ кард йӕхи взагыл цӕгъдон. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕззау тохмӕ цӕугӕйӕ, нӕ фыдӕлтӕ цы взагыл хордтой ард, цы взагыл хъусын Терчы ирд уылӕнтӕм, кӕй фӕрцы ис нӕ хорз ӕгъдӕуттӕн цард, цы взагыл кодта хъарджытӕ ныййарӕг, йӕ дарӕгӕй йӕм сау гӕххӕтт куы рцыд, цы взагыл дзурӕм, фесгуыхт та ирон лӕг. Зӕгъут-ма, уый куыд бамыр уыдзӕн, куыд? Ирон адӕмӕн се гъдӕуттӕ сты сӕ цӕсгом, сӕ удварн ирдӕй кӕм зыны, ахӕм ӕнусон хӕзнатӕ. Ирон ӕгъдӕуттӕ райгуырдысты адӕмы зӕрдӕтӕй, ӕмӕ уыдоны ис ӕгӕрон тых. Фӕлӕ хъыгагӕн ныры рӕстӕджы, цардивӕн рӕстӕджы, раздӕр ӕгъдӕуттӕн цы егъау бынат уыд, ахӕм бынат сын нал ис. Бирӕ ӕгъдӕуттӕ рохуаты дӕр сты. Ӕмӕ хорз уаид, мах не гъдӕуттӕ куы раздахиккам ӕмӕ сӕ куы бахъахъхъӕниккам, цӕмӕй нӕхи раз дӕр ӕмӕ иннӕ адӕмы раз дӕр нӕ цӕсгом сыгъдӕг уа, цӕмӕй нӕ размӕ чи цард ӕмӕ нӕ фӕстӕ чи цӕрдзӕн, уыдоны раз нӕ хӕс ӕгъдауыл сыххӕст кӕнӕм. Ирон ӕгъдӕуттӕ райгуырдысты адӕмы зондӕй, адӕмы фарнӕй. Уыдон сты адӕмон хӕзнатӕ, ӕмӕ уыцы хӕзнатӕ хъӕуы бахъахъхъӕнын. Дунейы дзыллӕтӕ, ӕрцӕут нӕ Ирмӕ, Къостайы Ирыстон, Чермены Ирыстон, сымах хоны нӕ Ирмӕ. Ӕрцӕут, ӕрцӕут, кӕнӕм ын нӕ дуар, нӕ арф кӕмтты дуар, нӕ уаз хӕхты дуар. Нӕ сауцӕст бӕгӕны, нӕ бурбы физонӕг, нӕ хӕхты ӕвидигӕ сыуар, нӕ ирон оливых, нӕ зӕрдӕты стыр цин, нӕ куывды хӕсдзыстӕм размӕ, кӕндзысты уын Иры кӕстӕртӕ лӕггад. Дунейы дзыллӕтӕ, ӕрцӕут нӕ Ирмӕ, ӕрцӕут. Чындзаг уӕ кӕй хъӕуы, Ирыстонмӕ рцӕуӕд, Гуырвиды чызджытӕ ис Иры, дзыккуджын чызджытӕ ис хӕхты. Дунейы дзыллӕтӕ, кӕй уӕ хъӕуы сиахсаг, Ирыстонмӕ рцӕуӕд, ис усгур лӕппутӕ нӕ Иры, ис сагсур лӕппутӕ нӕ хӕхты. Дунейы дзыллӕтӕ, кӕй уӕ хъӕуы хистӕр йӕ цинаджы фынгыл, нӕ Ирмӕ ӕрцӕуӕд, дзырддзӕугӕ зӕрӕдтӕ ис Иры, куырыхон зӕрӕдтӕ ис хӕхты. Дунейы дзыллӕтӕ, ӕрцӕут нӕ Ирмӕ, ӕрцӕут! Аланты зарӕг уын нӕ арф кӕмтты Леуахи зардзӕн. Дунейы дзыллӕтӕ, ӕрцӕут нӕ Ирмӕ, ӕрцӕут! Аланты уӕзӕгыл цырын арт скӕнӕм, нӕ хӕхты хъӕбысы нӕртон симд ӕркӕнӕм. Мадӕлон ӕвзаджы сомбон ӕмӕ хъысмӕт сӕрмагондӕй махӕй алкӕмӕй кӕнгӕ дӕр у. Ӕмбисонд афтӕ у, зӕгъгӕ, бӕлас бахус вӕййы йӕ уидӕгтӕ йын зӕххӕй куы стонай, уӕд. Ӕвзаг та амӕлы йӕ уидӕгтӕ йын бинонты хсӕнӕй куы сыскъуынай, уӕд. Уымӕ гӕсгӕ алы адӕмыхатт дӕр фӕтырнынц, цӕмӕй сӕ кӕстӕртӕ зоной сӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ сӕ адӕмы ивгъуыд. Ӕвзаг базонын ӕнцон у, сӕйраг дӕ фӕндӕт.